Marcaigh is anam dom. Tá mé 8 mbliana d'aois agus tá mé am a cónaí ag dearthala. Bhín mé ag déanamh ealaíne agus cardiacht. Úsáid ábhar a cruúsála go minic agus mé ag déanamh ealaíne. Is brála mé mar muna bhfuil an aimsear go deas is féidir sa ealaíne dhéanamh sa teach. Is brálam an suúbhne sa bhhainn leis an cheardaíoch. Is féidir mo chuid smaointe a chur fápéir. Bhí mé ag úsú daithna difriúla agus mé ag déanamh ealaíne. Is fearlam an dách dearg. Cad a ceapan tú? Bhrálam a bheith i mo ealaíontóir nuair a bhí mé mór. Tá saoirse buint leis mar is féidir am a rabhar rud a cruthaú. An rud is fearlam a féinteáil ná anmhethe. Rinne mé pictiúir de leon le garad. Uaireanta tugadh mé píosaí ealaíne do mo Cruinniú mar carda mar runtanis, agus bíonn siad le feiceáil timpeall an tí. Fáin smaointe i Eochaidh. Is mis Cillian agus Cruthaím.